Hey, it's Peadar Ó Caomhánaigh is láthar radio míle radio na lifa agus tá man seo le néisteach le An Fhuil le Aeons agus Séamus Barra Suilleabháin. Oh yeah. Se cinnálín difriúil a gachar a bhacha mé muir na gheolaí denna ribh seo. Ní gheosáin. No, an cinál déise I ggur like Badam An Fhuil with Ray. Oh, we're right, scuil amach. Ní bhain ag hopá leis, like, you know, ní bhain ag denmh an sort stuff seo. Déistáin leis bhain ag sí bhrealam bheith tamát agus mé ag éisteach leis an árán sin. I should tell. Alright, okay. So sure Séamus Barra inis. Sort splanciliocht meets gabbrocht na gaeilge. As she fillete, she spreil, spragul, ní smó nain rodella. I mean, mar Darren Séamus Barra ní ceist teanganí ach fós féin tá annach chuid ceisne ar buint leis. Yeah, well, man, tanmha sin tá annach chur amach ag Séamus Barra you know, conas lyricí a úsáid le picture a haring agus tá muir an héis sort túna crothú timpeall ar sin agus tá Aeons héis sort labba brab óga hort do Séamus Barra tá crua galore go háir leis na mafra atá phléige leis an méid atá ráige. Yeah, thanks so leis go sin ríis. Bhí sin an bhar fad má hananta géirí ceol den chus ná dénig I darmatéige dí Gradaim Cheoil NÓS ar an 5 lád a mí anar sa Sugar Club I Macalla. Feicim mé an sibh.